Mudah-mudahan ite selapuq tetap sehat wal afiah, panjang umur, murah rezeki. Mudah-mudahan selapuq temate dalam keadaan husnul khatimah. Mudah-mudahan keluarga jarinte siq wah meninggal dunia selamat di dalam kubur. Mudah-mudahan selapuq te masuk surga bighairi hisab dan mendapatkan syafaat dari baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Aneh tebaca syair apa, pantun Sasak. Inaq amaq inget side uwah tua, paju paju petet jari sangu eraq. Kuat, kuat tunas ampun dosa salah. Ileq Tuhan saq besipat mesa-mesa. Inaq amaq inget gamaq siksa eraq, api neraka sino ndeq ini padaq. Ongkat tangis manusia saq tesiksa. Maraq ongkat hemar ndeqne bau kakan pupaq. Kering sekali. Inaq amaq inget side uwah toa, paju paju petet jari sangu eraq. Kuat, kuat tunas ampun dosa salah. Ileq Tuhan saq besipat mesa-mesa. Inaq amaq inget gamaq siksa eraq, api neraka sino ndeq ini padaq. Ongkat tangis manusia saq tesiksa. Maraq ongkat hemar ndeqne bau kakan pupaq. Inaq amaq inget side uwah toa, paju paju petet jari sangu eraq. Kuat, kuat tunas ampun dosa salah. Ileq Tuhan saq besipat mesa-mesa. Inaq amaq inget gamaq siksa eraq, api neraka sino ndeq ini. Ongkat tangis manusia saq tesiksa. Maraq ongkat hemar ndeqne bau kakan pupaq. Mudah-mudahan terselamat dunia wal akhirat. Amin. Jadi laeq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyakane tokol leq Masjid Nabawi. Datang malaikat Jibril, jauqna, penggitaqangna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam surga beserta nikmat. Jadi, maraq bahasan no, penggitaqangna, toloqna surga leq iman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Surga beserta nikmatnya. Terus kanca dengan-dengan siq tama surga endah araq. Sai siq tama surga, gitaqna leq Nabi ente. Nah, ini salah satu mukjizat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bayangkan penggitaqangna surga oleh Allah Ta'ala leq telapak tangan beliau yang mulia. Nah, salah satunya, kembali, Yus. Aduh. Coba sematiq sekeq, sematiq sekeq. Coba cabut dulu. Nah. Tes, ya. Nah, jadi, ya, salah satu mukjizat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, toloqna leq imaq beliau yang sebelah kanan surga beserta nikmatnya. Terus aran-aran umatna siq tama surga. Sai-sai siq tama surga, ite ke sai selapuqna, bacana leq Nabi ente. Le senangna Nabi ente, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Eh, kaya hambaku ne tama surga, ne tama surga." Mudah-mudahan ite siq hadir ne araq arante tama surga, amin. Gitaqna leq Nabi ente lengan awal selapuq siq gen tama surga, gitaqna bacana leq Nabi ente. Nah, terus siq suruq Nabi ente sedih adalah leq sebelah kiri, toloqangna, penggitaqang neraka oleh Deside Allah Ta'ala lewat malaikat Jibril. Dengan siksa neraka selapuqna. Terus araq aran ite sebagai umatna leq tu. Insyaallah. Kumbe, Yus. Mati dulu, mati dulu. Mudahan sampai mudi ne. Sampai mudi ke? Awal. Nah, jadi toloqna oleh Allah Ta'ala, lewat malaikat Jibril, leq sebelah kanan neraka, apa, surga beserta nikmatna. Araq aran ite endah. Uras endah, nanti ndeq panas dulu. Nah, jadi penggitaqangna, Nabi nyakana tokol, penggitaqangna oleh Deside Allah Ta'ala surga beserta isinya. Terus araq arante selapuqna, sai-sai gen tama surga no wah araq. Nah, mudah-mudahan oleh Jibril mengatakan salam dari Allah Ta'ala bahwa isin surga ndeqna beromboq, ndeqna berkurang. Ya, suruq Nabi ente nangis. Bahwa isin surga no ndeqna beromboq, ndeqna berkurang. Mudah-mudahan ite araq arante deh. Mudah-mudahan ite araq arante. Siq nyuruq Nabi ente nangis adalah penggitaqang neraka leq imaq kirina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beserta siksa neraka, terus araq aran umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Araq aran dengan siq tama neraka gitaqna leq Nabi. Dan itu bagian dari umatnya. Ya, suruq Nabi ente nangis, kaya Rasulullah. Terus berdoa Rasulullah, "Ya Allah, dendeq gamaq, araq gamaq tertinggal satu dari umatku leq dalam neraka." Enggakna doa Nabi ente apa? Dendeq gamaq, andai kata pun umatku tama neraka, umpama ite ne tama neraka, dendeq nelaeq-laeq lalo kah? Dendeq nelaeq lalo. No, apa pantun ulama-ulama julu dengan toaq laeq mengatakan, ina ama apa? Ina ama ingat gamaq siksa eraq api neraka sino ende ini pedaq. Jadi begitu Isra Mi'raj, ia tao nyalaqangna api neraka oleh Deside Allah Ta'ala. Jadi sampai bueq dengan tama neraka ndeq niniq pedaq. Nah, waktu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkeliling ke neraka waktu Mi'raj Rasulullah, begitu dengarna oleh Rasulullah suara hentakan yang sangat besar, beleq suara teriq leq apa? Leq api neraka. "Apa no ya Jibril?" Nah, apa jawaban Jibril? "Itulah batu yang dilemparkan oleh Allah dan sekarang jatuh ke, apa namanya, dasar api neraka." Bayangkan, lengan beruq teciptaang api neraka, laeqna ribuan tahun, beruq teriq. Artinya apa? Semakin dalam siaran api neraka. Kamu mudah-mudahan tejauq. Tejauq. Andai pun tetama, doa Nabi ente, andai pun tetama umatku dalam neraka, ya Allah, dendeq gamaq nelaeq-laeq lalo. Sang maraq model ite ne alur wah tama neraka kan. Ndeq bau apa, ndeq bau hindari. Pasti kita akan merasakan masuk neraka. Laguq mudah-mudahan Doa ulama, doa Bapak Maulana Syekh mengajarkan, mudah-mudahan ite sebagai warga Nahdlatul Wathan, siq turut Bapak Maulana Syekh niki masuk surga bighairi hisab. Ma makna bighairi hisab? Ndeq nulak tehitung. Haza bighairi hisab maknanya adalah ndeq perlu laporan, ndeq perlu gina hitung ite oleh Deside Allah Taala, langsung bighairi hisab. Begitu uras ite lengan kubur te, gitaangna ite oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, baitna ite leq malaikat, langsung atongna ite jok surga. Mudah-mudahan pengendeng te, amin ya rabbal alamin. Ka, oleh karena itu, aran jaq wah akhir zaman dengan mati bilang jelo, bilang menit, segala macam. Tenang ite sebagai orang mukmin, siq dengan pacu, jelasangna oleh kitab Tazkirah, lamun temate eraq selapuq keluarga, lamun temate, si bau tegitaq adalah leq sebelah kanan te bapak te, setan padahal. Setan dan iblis menyerupakan diri sebagai ibu dan bapak kita. Maraq rue inaq te, maraq rue bapak te, sebelah kanan tokol, sebenarnya setan. Laguq penggitaq te waktu te sakratul maut, maraq rue bapak te. Terus muni setan si maraq rue bapak te ne, "Eh anak, aku ne bapak. Ne aku bapak de. Laeq aku ne ku mate, laeq ya, agama Yahudi aku. Turut aku nengka." Ka, lamun ndeq naraq rahmat Allah Taala, ite auang te ya. Padahal no adalah apa? Setan. Terus begoret sebelah kiri, maraq rue inaq te jamaq. "Eh anak, ne aku inaq de ne. Laeq aku mate agama Nasrani de, turut aku nengka." Nah, no jaq iman dan rahmat Allah Taala subhanahu, rahmat dari Allah. Nah, lamun dengan yang beramal soleh dan araq penulung dengan Allah Taala, turunangna malaikat Jibril dengan langit. Begitu malaikat Jibril turun, mbe pelai lalo ia dari setan no. Lamun ndeq naraq petulung dengan Allah Taala, malaikat Jibril atau rahmat Allah Taala, ndeq tetaoq apakah ite mate dalam keadaan husnul khatimah atau su'ul khatimah. Kah, mudah-mudahan kah temate dalam keadaan husnul khatimah. Nah, lamun ite dengan pacu, dengan mauq rahmat, turun malaikat Jibril. Malaikat Jibril turun, malaikat rahmat turun, malaikat Izrail turun. Mbe taoqne tokol malaikat Izrail? Leq atas otak te. Lamun tejari dengan pacu, tenang ne, sebagai tasliyah, hiburan jok ite bahwa lamun wah tepacu, araqlah keringanan waktu temate. Tokol malaikat Izrail leq atas otak te. Malaikat apa nana? Malaikat Jibril tokol leq sebelah kanan, malaikat rahmat leq sebelah kiri. Nah, cabutne adeng-adeng, cabutne. Ya ampun, kering sekali harus sering teulangi, lamun dengan mate no dengan bawaq nyat juluq kan. Nah, adeng-adeng cabutne. No sakitne luar biasa. Tidak ada roh yang dicabut yang paling apa? Yang paling lembut kecuali Rasulullah. No pun Rasulullah, la ilaha illallah, sakitne ndeq. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan apa? "Ya Jibril, angkaq sakit lalo." "Apa aran niki, Jibril?" "Ya aran sakratul maut, ya Rasulullah." Napi jawaban Rasulullah? "Lamun ngene lalo idap sakratul maut, dendeq gamaqne terjadi leq umatku." Ite ne wah den doangne ite leq Nabi te, mudah-mudahan ndaqne sakit lalo. Oleh karena itu, bangga ite jari dengan Islam. Apalagi tejari dengan pacu, dengan soleh. Lamun temate, insya Allah, malaikat Jibril leq kanan te, malaikat rahmat leq kirin te, malaikat apa, Izrail leq atas otak te. Oleh ulama dijelaskan, araq telu no si ndeq ne gen datang. Mungkin wah tejelasang jelo Ahad no. Mbe to tejelasang leq Desan Gres, Wibian. Nah, araq telu malaikat rahmat, malaikat Jibril ndeq gen turun waktu sakratul maut. Si pertama, mohon maaf, mami-mami, bapak-bapak si girang merokok. Lamun waktu araq keluarga sakratul maut, lamun merokok tuh luar lauq juluq. Dendeq no dengan mate, dengan nyakan ngangkot, sebuqne dengan. Nah, bau yang tidak bagus itu malaikat rahmat lari jauh. Membuat malaikat rahmat ndeq turun jok sakratul maut adalah tidak mau menghirup bau yang tidak bagus, termasuk rokok. Nah, oleh karena itu, lamun araq keluarga jari mate, jauhan taoq merokok. Nah, si kedua adalah dengan mama maupun dengan nina si beleq-beleq tangisne. Ne jande kanggo tenangis laguq dendeq leq deket dengan mate. Begeletung segala macam, terus buka jilbab malik, boeq, pungkana diriqne. Itu membuat akibatnya malaikat rahmat tidak datang kepada orang yang sakratul maut. Maksudnya, tulungna ya. Kanggo te nangis, kanggo, laguq dendeq beleq lalo, nyorak lalo. Nah, tiga, yang tidak dekat malaikat rahmat artinya tidak mendapatkan pertolongan seorang hamba yang meninggal dunia, bau yang tidak sedap termasuk rokok. Rokok ke, jengkol ke, bawang ke, segala macam. Lamun bau pas sakaratul maut, teparfum no dengan bukhur, yaitu parfum misik dan lain sebagainya. Karena kenapa? Malaikat rahmat senang kepada yang bau harum dan itu sunnah dari Rasulullah. Yang kedua adalah malaikat rahmat tidak turun kepada orang yang sakaratul maut atau keluarga yang sakaratul maut ketika ada perempuan yang membuka jilbabnya terus nanyorak-nyorak. Lamun mele nyorak tuh ledang tao begoleng tuh. Dendeq leq papah apa? Sakaratul maut. Nah, si ketelu adalah yang dihindarkan atau tidak turun malaikat rahmat ketika sakaratul maut adalah gambar-gambar si ndeqne bagus, gambar dengan besang karo, gambar binatang, gambar ular, gambar, mohon maaf, gambar basong dan lain sebagainya. Papah sakaratul maut lamun tegitaq, taoqne sakaratul maut keluarga jarinte baca Al-Quran. Laqqinu ala mautakum la ilaha illallah. Talkinkan orang yang mati kamu dengan kalimat la ilaha illallah. Ya doang tebaca la ilaha illallah. Nah, lamun tegitaq keluarga jari begitu tetalkin, ndeq mele sugul suarana kalimat la ilaha illallah. Apakah ia ndeqne mate dalam keadaan iman? Oh, ndeq, belum tentu. Karena dengan waktu sakaratul maut, ndeqne araq dengarne apa-apa. Kalimat talkin ndeqne dengar, kalimat aku datang, semeton, aku semetonde ne, aku inaqde, aku, macam-macam. Ndeqne araq dengarne. Enggaqne adalah gitaqne, yaitu malaikat Izrail leq atas otakne lamun terjadi dengan bagus, malaikat Jibril di sebelah kanante dan malaikat apa, rahmat sebelah kiri. Laguq segitaqne lamun lueqan dosa salaq te setan iblis ne goda ite kiri kanan. Milu olah turut aku, milu turut aku. Nah, oleh karena itu mudah-mudahan kita berdoa, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Mudah-mudahan tegamaq temate dalam keadaan husnul khatimah. Enggaqne perjalanan hidup te selapuq keluarga. Papah temate taoq te diriq te. Ngumbe-ngumbe pacun te, ndeq tetaoq diriq te ngumbe caran temate. Sekalipun endah araq dengan pegawean penurut kasat mata sang ndeqne bagus, laguq pada akhirne ia bagus pemateqne. No adalah rahasia dari Allah. Ya, oleh karena itu mudah-mudahan ndeq bau saling cela, no dengan pacu, no dengan ndeq pacu. Wallahu alam bisawab. Yang penting jaga diriq te masing-masing. Mudah-mudahan waktu luang tepergunaang, tenunas kepada Allah, beramal yang bagus. Coba milih ya. Nah, la ilaha illallah. Santar takut mati sia kah? Enggak. Ya, warana. Nah, salah satunya no tebaca deh, selain baca selawat. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin. Nah, iya lueq teamalang. Selain sembahyang, selain ngaji, selain baca Al-Quran, sang telalo sambil telampaq, sambil tetokol, sambil telalo bedagang, no tebaca. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin. Lamun nyangka teumbaq empunte no baca la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin. Apa maknanya? La ilaha illallah, tiada Tuhan selain Allah. Al-malikul haqqul mubin. Si epen dunia, langit dan bumi, haqqul mubin. Mesaq-mesaqne, taoq sebenarne adalah yang memutuskan segala perkara yang nampak dan segalanya adalah Allah. Si atur ite leq dunia adalah Allah, si atur ite eraq adalah Allah. Al-Malikul Haqqul Mubin. Yang memiliki langit dan bumi beserta isinya, dunia dan akhirat adalah Allah. Nah, mudah-mudahan berkat tebaca no, araqlah keringanan waktu sakratul maut. No, lueq-lueq teamalang bahasan ulama, la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin. La ilaha illallah. Gen temate doang deh parap ite ne. Wah 40 taun wah toaq wah ite aranne no. Lamun wah 40 taun wah lueqan bueq ne maraq basante deh. Wah lueqan bueq. Nah, kumbeqne Rasulullah diangkat beliau menjadi rasul 40 tahun. Karena sudah merapat kedewasaan, bahkan menjadi tua. Nah, lamun apalagi wah 60 siap-siap. Lamun wah 70 apalagi, nah, lamun wah 80 wah jelas wah no jaq. Ndeq hitung taun hitung jelo kah. Siaran temati ndeq naraq, ndeq naraq taun, ndeq naraq minggu. Yang jelas apa? Yang jelas lamun wah gina datang tidak ada daya dan upaya. Ya tamalang. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin. Nah, nekat baca hadis baru sebagai penenang tande. Mudah-mudahan tetap teringat bahwa te idup di atas dunia hanya sementara. Enggak semendah. Lamun ndeq jemaq bareh, lamun ndeq bareh jemaq, lamun ndeq jemaq suliqne, ndeq suliqne. Bahkan lamun ndeq kelemaq malam, lamun ndeq siang, malam, lamun ndeq malam, siang. Nah, tebaca hadis tentang kelanjutan tentang apa arana? Salat sunat masih ne. Jelo Ahad ndeqman tutuq masih. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, An Aisyah radhiyallahu anha, dari Aisyah semoga Allah meridainya, qalat, beliau berkata, Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli duha arba'an. Nah, ne agak sekat li diriq te ne. Adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau salat duha empat rakaat. Sai-sai mele berzakat leq awakne, maka rajin-rajin sembahyang duha. Awak tane araq zakatne. Ngumbe carante berzakat? Sembahyang duha ite. Lamun ndeq empat, mana-mana dua. Mbe waktune sembahyang duha? Jam 7. Insyaallah jam 7 tama sampai jam 11. Nah, sai girang sembahyang duha ne luar biasa. Ite sendiri ne tebaca jarang ite lueqan apa? Lueqan malas ite, ya Allah. Padahal janji Rasulullah, sai-sai jaga sembahyang duha, insyaallah rezekinya itu dipermudah oleh Allah Subhanahu wa Taala. Yang kedua adalah awak te sehat. Nah, selain tepuasa sehat, nah, lamun tegirang sakit, basan Nabi sallallahu alaihi wasallam, lueqan puasa. Selain puasa, lueqan sembahyang duha. Nah, jadi Sayyidah Aisyah mengatakan, adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli duha arba'an. Beliau salat duha empat rakaat. Nah, empat rakaat sembahyang duha. Baca ayat pertama apa? Wasyamsi waduhaha walaili idza yaghsyaha, dan seterusnya. Nah, ayat pertama, ayat kedua adalah wadduha walaili idza saja. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau salat duha empat rakaat. Wa yazidu ma sya Allah. Dan kalaupun lebih, ndak masalah. Yang penting intina waktuna antara jam 7 sampai jam 11. Lamun ndeq bau isiq te dua, mana-mana empat. Kena jari. Lamun ndeq empat, enam, dan lain sebagainya. Minimal dua rakaat. Nah, mudah-mudahan te istiqamah sembahyang duha. Nah, apa kelebihannya nengke tebaca tentang kelebihan sembahyang duha. Nah, sehingga ulama menjelaskan, lamun te sembahyang duha kanggo di tempat yang terbuka, leq masjid. Misal lueq dengan masjid, misal umpama leq masjid no araq acara. Lueq dengan ndeqman datang, terus ite datang, langsung sembahyang duha. Apakah no riaq? Ndeq. Salah satu sembahyang si kanggo telakuang di depan umum itu adalah sembahyang duha. Lamun araq dengan muni riaqne sembahyang duha, ndeq naraq. Sebagai oleh ulama mengatakan, tidak ada solat kalau solat duha kita kerjakan di tempat yang umum, di tempat yang rame, dia tidak kategori riaq. Walaupun lueq dengan sembahyang, ndeq temalu. Nah, mudah-mudahan tetap, apa, sembahyang duha. Walahu an Aisyah annahu su'ilat hal kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli duha, qalat la, illa an yanjiya min maghibih. Walahu anha sallallahu alaihi wasallam ma ra'aitu Rasulullah yusalli qad subhatud duha wa inni la usabbihuha. Nah, ini terakhir, masih karing dua tiga hadis tentang bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tetap melaksanakan solat duha. An Anasin radhiyallahu qala Rasulullah sallam, "Man shalat duha isna asrata rak'atan." Barang siapa yang solat duha 12 rakaat. Nah, bagi ite ndeq naraq pegawean te, lamun wah tetoaq-toaq ndeq, lamun wah ndeq naraq umpama tejok bangkat wah ndeq tekawa, lalu mekan ndeq tekawa. Umpama tokol-tokol wah ite leq bale, luar biasa bagus tesembahyang duha lamun bau isiq te 12 rakaat. Napi manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man shallat duha 12 rak'atan." Barang siapa yang salat duha 12 rakaat, banallahu lahu qasran fil jannah. Allah Ta'ala akan membangunkan baginya, yaitu istana di dalam surga. Kambe si toaq-toaq. Si naraq-naraq pegawean. Walaupun araq pegawean te, lamun bau endah, lamun bau isiq te, siapapun, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, barang siapa yang senantiasa salat duha 12 rakaat, Allah akan membangunkan dia di dalam istana, apa, di dalam surga istana. Insyaallah. Sejelo 12, mauq ite istana sekeq. Jemaq malik 12 rakaat, dua istana. Insyaallah. Nengka tegitaq bale dengan bagus, bale lante dua doang loq ilo ande, beleq balene. Eraq istana di dalam surga. Nah, diceritakan lamun istana no, di dalam Al-Quran no jelas nih, sebagai penyemangat ke selapuq keluarga ndeq. "Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ard." Kah pada pacu-pacu maraq basante. Ya manik Allah Ta'ala pada pacu-pacu, pada lueq-lueq taubat. Dan bersegeralah kepada ampunan Tuhanmu. Karena apa? "Wa jannatin arduhas samawati wal ard." Surga yang dijanjikan oleh Allah Ta'ala seluas langit dan bumi. La ilaha illallah. Sekeq dengan luas surgana seluas langit dan bumi. Ndeq ke, apa, selapuq keluarga, sekeq ndeq. Satu orang surganya seluas apa? Seluas langit dan bumi. Nah, "Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ard." Nah, rumbuqna malik oleh Rasulullah, barang siapa yang salat duha 12 rakaat, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala akan membangunkan bagi dia istana di dalam surga. Bedoe istana ite. Bedoe pembantu ite. Nih, apa, papuq-papuq tiang lengan timuq. Ndeq naraq dengan toaq tu. Ndaraq dengan congak selapuq. Ndeq naraq nengka tegitaq dengan ndeq lamun mele gigi ndit kanggo salahang endah. Tegitaq araq dengan dedara ke wah toaq separo apa, pasang apa aranne? Behel aranne no, pasangne kawat. Andene bagus gigine, andene rapi gigine, andene congang gigine. Eraq leq dalem surga ndaraq dengan congang. Selapuq te bagus giginte selapuq te. Umur te rata-rata. Laguq tetandaq inaq te. Aku inaq melaiq anak. Padahal selapuq te inaq, amaq, kodeq, beleq, anak jarinte, papuq jarinte, pade doang umur te. Nah, sebagian ulama mengatakan umur te 20, 25. La ilaha illallah. Nyake maiq-maiq te. Saling gitaq, saling pandang. Mudah-mudahan bau tetama surga. Qalat, dakhala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Baiti." Dakhala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baiti, Rasulullah masuk ke rumahku. Fasallat duha, maka beliau salat duha. Samanina rak'atin. Beliau salat duha 8 rakaat. Apa maksudne ne? Lamun bau ite 12 rakaat paling afdal. Lamun ndeq, baluq. Lamun ndeq baluq, empat. Lamun ndeq empat, mana-mana dua dalam sehari, yaitu salat duha. Nah, di dalam Al-Quran jelas dikatakan, "Wadduha, wal laili iza saja." Terus, "Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala, walal akhiratu khairul laka minal ula, wala saufa yu'tika rabbuka fatarda." Dan sampai akhirnya. Ini diceritakan bagaimana kelebihan tentang duha, fajar terbit, dan kalau kita ibadah dengan salat duha luar biasa. Mudah-mudahan te istiqamah. Salah satu salat sunat yang paling dicintai oleh Rasulullah adalah setelah salat fardu, salat wajib. Terus salat tahajud, selesai salat tahajud ada salat duha. Mudah-mudahan te istiqamah, mulai dengan jemaq. Jemaq jelo Kemis te berjanji, lamun ndeq bau 12, mana-mana baluq. Lamun ndeq baluq, mana empat. Ndeq empat, mana-mana dua. Jeraq sembahyang duha, beruq telalu jok apa, bangkat segala macam. Atau bau sembahyang leq bangkat. Ite siq lalo bedagang, bau edah nyempang leq sentren, nyempang leq balen sahabat, nyempang leq masjid yang ada. Karena luar biasa daripada kelebihan salat duha. Ceritane oleh Rasulullah, Rasulullah lamun uleq jok balen bale, ya basan Sayyidah Aisyah, datang Rasulullah, beruqne tama, Lamun tama sekitar jam 8, beliau ndeqman ngeraos kance tiang, langsung sembahyang duha baluq rakaat julu. Jadi Rasulullah, nah, apalagi ibu-ibu lamun berangkat, semama dah jok bangkat, kakak sembahyang duha julu. Lah, luar biasa. Coba suruh ngono, ah, bayang meh kau mau sini. Si jari masalah nih kadang itu endah si mama-mama nih. Eh, kakak sembahyang duha, mu sembahyang meh kau pohon atau biar rezeki bepas kak. Sembahyang betono. Nah, nengka ita jari seorang istri bagaimana membantu, salah satu yang membantu suami kita berangkat kerja, andena becat mau rezeki, andena lapang rezekina, bantu ya dengan sembahyang duha ita leq bale. Misal umpama ibu-ibu selapuqna jamaah, lamun araq semama terlalu bedea maraq bahasan tadi, lalu pedagang, lalu jok Malaysia, jok mbe-mbe jaq juaq, andena molah apa arana rezeki semama ta leq desan dengan, bantu ya, doayang ya, sembahyang duha caranta. Ya tenunas, in kana rezeki, apabila rezekiku ya Allah, rezeki kami masih di dalam apa tanah ya Allah, keluarkan ya Allah. Andai kata rezeki kami jauh ya Allah, dekatkan ya Allah. Nah, ngumbe dengan nina cara bantu semaman begawean, berdoa sembahyang duha. Jeraq sembahyang duha terus telepon semama. Kah, wah dah nyampah ke, wah dah begawean. Insya Allah gin bejawab. Alhamdulillah hari sehat tiang hari. Lui alhamdulillah araq doang rezeki ente. Ne sembahyang duha ndeq. Berdoa jok semamaqna ndeq na mele. Enggaq na dang uras tindoq enggaq telepon semaman, maka kepeng-kepeng doang. Nah, ngumbe caranta bantu semamaq te adalah sembahyang duha ite leq bale. Semamaq te leq jaoq, leq desan dengan. Ya ajarangna ite oleh ulama, barang-barang sonur. Barang-barang badaqna ite oleh ulama dari hadis Rasulullah, cara membantu suami kalau dia pergi kerja, pergi ke luar negeri, nelalu memeta, doayang ya. Karena oleh ulama di ibarat yang lain dijelaskan, araq telu doa no yang tidak la yurad, yang tidak ditolak oleh Allah Ta'ala. Si pertama adalah doa seorang ibu kepada anaknya. Lamun araq inaq berdoa jok anakna ndeq gina tolak oleh Deside Allah Ta'ala. Si kedua adalah doa seorang istri untuk suaminya. Doa dengan nina jok semamaqna, insya Allah ndeq digina tolak oleh Deside Allah Ta'ala. Si mandina doa senina. Angka ita ne mega mandina. Nah, lagu ndeq gara-gara muni meno laun si muni kaca semama. Mandi doa kena sila ila, nah semacam-macam. Ya, bahasan ulama dari riwayat mengatakan ada tiga doa yang tidak ditolak. Yang pertama adalah doa seorang ibu kepada anaknya. Lamun te berdoa kanca anak jarinte, insya Allah pasti gin jari apa milik te doa. Asal dedeq te berdoa jari nabi doang anak te salah. Lamun jari presiden, jari menteri, jari ustad, jari tuan guru, jari ulama,